Pamirsa sanganan catur kekaryanin ri tatkala pemargin upacara karya. Sanganan catur melakar saking tepung, lengis, nyuh, biu, miwah kacang. Ri tatkala karya inucap kekawitin oleh Sulinggih, pemangku kantos krama mesikian tur sareng-sareng ring sejroning ngaryanin sanganan catur puniki. Pengabi Wiku Tapini Ida Ayu Mas Mausang, sanganan catur kekaryanin ritat kala wenten upacara karya, sani melakar, saking tepung, lengis, nyuh, biu, miwah kacang. Warni ring sanganan catur kecampur saking makudang-kudang bahan. Sanganan catur wantah silih tunggil pahan sani kabuatang ring pemarkin karya, ngawit saking Sulinggih pemangku kantos krama masikian ring sajroning ngaryanin sanganan inucap. Proses pembuatannya bahan niki dari tepung, minyak, benten kelapa, taler ngangge riki ring karya sangan catur niki. Terus pisang, benten juga ring karya sangan catur niki. Kacang, taler sesuai warna. Misalnya ngarianan sanganan catur putih. Nike bahannya yang jelas pertama tepung. Terus kelapa, terus garam. Yen ngarianan godoh catur putih niko nganggen pisang gancan. Ko godoh ne yen nganggen kiping ne niko mangge kacang putih. Terus yen ngarian sengait ne punika nganggen kelapa. Sesuai dengan penggunaannya yen catur kuning misalnya sekali karyan kang iki godohne mangge pisang mas, kipingne mangge kacang ucu wastane ke sesuai warna, sengaitne taler nganggen kelapa. Yen sanganan catur merah pisangne pisang temago manggen pisang merah, kacangne kacang merah. Yen sengait tetep kelapa mau mangge nggih. Yen sanganan catur sana hitam pisangne pisang kayu mangge godohne, kipingne kacang undes mangge. Yen sengaitne kelapa juga. Itu komponen-komponen dari sanganan catur. Itu dari bahan dari sanganan iki. Minyak, tepung, pisang, kacang, kelapa, garam. Ke bahan dari sanganan catur yang keempat warna ke. Saputra Bali TV.